Täna möödus 30 aastat päevast, mil hakkas tegutsema Eesti Vähiliit. Ülemaailmne statistika ütleb meile, et kui pool sajandit tagasi vähidiagnoosi saanud inimestest tervenes vaid 1/3, siis täna seljatavad vähi 2/3 haigestunutest. Millal on loota, et me saame vähktõvest täielikult lahti? Well, we would definitely love to see that, and our mission at the Association of European Cancer Leagues is for a Europe free of cancer. So we're actually working very hard so that we won't be able to have a job in the future. But I feel, unfortunately, there's still a long way to go. Mingid aastanumbrid ma prognoosida ei julge. Vähk on tegelikult umbes 200 erinevat haigust ja selle tõttu me peame ikkagi tegelema iga üksiku vähimehanismiga eraldi. Mõnes kohas on meil suuri võite, teistes kohtades jälle neid läbimurdeid veel olnud ei ole. Töö käib hästi laial rindel kogu maailmas. Üheks suurimaks läbimurdeks saab kindlasti lugeda uuringuid, mille abil aina sagedamine avastatakse vähk varajases ravitavas staadiumis. Eestis parakun aga mure nende ligi 50% inimestega, kes kutsetele vaatamata sõeluuringule kohale ei tule. Aga Põhjamaades näiteks rinnavähi sõeluuringul osaleb umbes 80-90% kutsututest. Sellest tulenevalt Põhjamaades avastatakse rinnavähk väga sageli algstaadiumis, aga Eestis siiski üsna tihti see levik on juba regionaalsetesse sõlmedesse ja siis on meil haiguse prognoos ka halve. See-eest mobiilsetes sõeluuringute bussides on osalus ikkagi kõrgem, ka meil. Varsti on oodata, et Eestis saab ka minna kopsuvähi sõeluuringule. Täna tutvustati Vähiliidu juubelil Tšehhis tehtud kopsuvähi pilootprojekti tulemusi, kus oli kasutusel ülitäpne ning väikest kiirgustoosi andev kompuutertomograafia, millega leiti, et täiesti hea tervisega suitsetavatest inimestest vanuses 50+ on 5%-il kopsuvähk, ja 26% neist inimestest vajab veel täpsemaid uuringuid. Olgu mainitud, et uuringus osalesid täiesti terved inimesed. Ka Eesti Vähiliit on kogumas raha selle sama elusid päästva apparatuuri soetamiseks ning teiste seas ka TV3 annetab saates Tantsud tähtedega saadava tulu Eesti Vähiliidule. Vähiliidul annetamise võimaluste kohta leiab rohkem aadressilt cancer.ee. Mustpeade maja nime kõrval hakkab edaspidi kõlama ka teine nimetus Tallinna muusikamaja. See tähendab seda, et kui juba praegu on hoone koduks Tallinna kammerorkestrile, siis maja pakub tegelikult suuremaid kasutusvõimalusi. Et muuta see veelgi käidavamaks kohaks, on plaanis sisse tuua pesitsema ka teisi organisatsioone. Juba selle aasta sees kolib hoonesse Eesti nüüdismuusikakeskus. Täna on hoones omajagu suuri ilusaid toredaid ruume, aga nad on alakasutatud. Ja nad ei ole ka lõpuks ruumid, kuhu oleks põhjust nii-öelda lihtsalt inimesel tänaval sisse tulla, aga neid ruume pakkuda erinevatele muusikaorganisatsioonidele, kollektiividele ja neid harjutada aina rohkem siin majas käima, et seda terviklikku Tallinna muusikamaja lähenemist, et seda tasapisi aina rohkem juurutada. Hädavajaliku remonti ei ole majas tehtud aga aastakümneid. Linna eelarvestrateegia näeb ette hoone täies mahus uuendamist, mis tõenäoliselt leiab aset 3 või 4 aasta pärast. Renoveerimise käigus vaadatakse üle ka maja ruumiprogramm ning füüsiline ligipääsetavus. Uuenduskuuri järel peaks tekkima ka võimalus kasutada korraga erinevaid saale. Täna ka kas või oleme olukorras, kus keldrisaalis ja olavisaalis ei saa samal ajal üritusi korraldada, sest et läbi ventilatsiooni šahti nad lihtsalt kostavad läbi. Ja noh, see on nüüd küll selline väike liigutus, mille renoveerimise käigus tänapäevaste vahenditega annab ilmselt korda teha. Kokkuvõttes võiks ju kujuneda nii, et seda Mustpeade maja teine nimetus selle kõrval on Tallinna muusikamaja, et sellest kõigest kujuneb meie muusikaelu selline tuiksoon. Homme on üleilmne maailmakoristuspäev. Sel aastal on südame asjaks võetud metsad ja veekogud, seal hulgas jõed ja järved, kuid eelkõige Läänemeri ja selle äärsed rannad. On olnud hästi soe suvi, rannad on saanud suurt koormust ja randades on palju pisiprügi, mis siis nüüd sügistormidega jõuab ilusasti mõrre, et seda siis vältida, siis seetõttu tegeleme randadega. No kindlasti tulge kõik välja, registreeruge,
koristada võib igal pool, suitsukonnised ja väike prügi on tõesti absoluutselt igal pool, et selleks ei pea kuskile kodust kaugele minema. Maailma koristuspäev on homme. Kas teie plaanite ka talgutele minna? Ei ole küll sellist plaanid. Kuidas endale tundub jalutades linnas ringi? Kas prügi jääb silma? Vähe. Enamasti on ikkagi puhas. Aga näiteks rannas või metsades? No seal on rohkem, jah. I think it's very good action because we all people need to clean our world and take care of our planet. So mitmel pool Tallinnas koguneti juba täna, et üheskoos linnaruum puhtamaks muuta. Paljassaare poolsaarel ja Pikakari rannas andsid oma panuse Tallinna vee töötajad. Meie soovisime siis panustada ka kuidagi ühiskonnale tagasi ja võib-olla siis laiemale publikule nagu näidata ka oma initsiatiivi, et meie jaoks on hästi oluline, et Läänemeri oleks puhas. Teeme selle nii-öelda selle piirkonna siin siis puhtaks. Et meie jaoks on äärmiselt oluline, et veekogud ja nende ümbrused oleksid puhtad. Koristustalgute käigus leiti omajagu kommipabereid, korke, tühje pudeleid ja muid plastikjäätmeid. Kõige enam püüdsid pilku aga suitsukonid, mida kiputakse rannas liiva alla peitma. Just suitsukonisid koondus tänavatelt korjama ka Kristiine linnaosa valitsus. Kui me liigume kõnniteedel ringi haljasaladel, siis näeme, et hoolimata sellest, et iga aasta tegelikult on Tallinna linn pannud erinevates kohtades juurde prügikaste, siis siiski inimesed viskavad need konisid maha. Ja võib-olla need, kes viskavad neid konisid maha, et neile võib tunduda see süütu tegevus, kuid tegelikult on koni väga ohtlik jääde. Sel aastal toimub maailmakoristuspäev laupäeval 17. septembril. Suuremad koristustalgud Tallinnas leiavad aset Kalamajas, Linnahalli ümbruses, Pelgurannas ja Stroomirannas, Nõmmel Kalda tänava äärses Metsatukas ja Rõngasjärve piirkonnas ning Pirital Pirita jõekallastel. Linnateatri ehitus on täpselt poole peal, ehk 50% ehitusest on juba valmis. Kokku tuleb 11 000 ruutmeetrit pinda 18 erinevas hoones. Kaks hoonet muide valmivad nullist. Aida tänavale tuleb ka avalik kohvik, mille kaudu saab piletiga otse teatrisse. Ehitusega on mindud kuni 9 meetri sügavusele vana linna alla. Näiteks avastati sealt ahi, millega enne vanasti üleval olevat hoonet köeti. Aga jah, see oli, avastasime selle nii, et me tegime sinna ülesse surfi. Noh, seda oli teada, et kui seal on, siis on selle koha peal see ahi. Ja siis me avasime selle sealt ja siis oli seal selline väike pilu ja siis lasime köiega ühe väikse mehe alla. Siis see oli selline pime ruum siin. Seda filmis selle üles, et see oli nii, noh, täpselt sellises seisukorras, nagu ta praegu ongi. Kaevetööde käigus tuli välja ka vana kaev. Selle kaevu selline unikaalsus on see, et see kaev on maja enne neid hooneid siin olnud. Et siin üleval oli kande sein hoonel, et sellest tulenevalt ta ei saanud siin enne olla. Põrgulava on nüüd 5 meetrit sügavamal ja saab juurde pöördlava. Linnateatri uus hoone toob teatrile juurde 620 iste kohta. Umbes sama palju näiteks hakkab olema uues majas ka uksi, nii 670 ringis. Uus maja peaks avatama 2024. aasta sügishooajaks. Täna on ehitus seis selline, et juba on seda saali kuju päris hästi näha, milline ta siis olema hakkab. Kus nüüd mis siis asub? Kus on publik, kus on lava? No publik on seal, kus see tõus praegu näha on. Seal, kus see vardad püsti on, sealt hakkab esimene rida ja siis see osa on kõik lava. Eile Kadrioru pargis maagilise avalöögi saanud valgusfestival pakub muinasjutulist vaatepilti ka täna ja homme õhtul. Müstiline muusika ja salapärane valgus saadab meid siin igal sammul. Aga park ongi üks muinasjutt. Ja pargi aednikud ongi läbi aegade ju tahtnud rääkida oma lugusid läbi oma ajastute ja eks selles mõttes ongi ju meie lugu, meie ajastust. Laulvate purskaevude ja UV trummishow Luigetiigil, tuleartistid Kadrioru muuseumi hoovis, lasershow, valgusinstallatsioonid ja ilutulestik. Kõik see tõi eile õhtul Kadriorgu kohale tuhandeid inimesi. Ma olen täiesti šokeeritud. Väga hästi meeldib. See Luigetiigi värk on siin päris hea, et ma tulin seda uuesti vaatama. Meeli ülendav.
väga ilus on. Ma tulin oma koeraga pissile, me elame siin. Ja natukene koer on šokis, siin toimub nii palju. Aga see on tõesti nii ilus. Kas tekib tunne, just kui oleks muinasjutu maale eksinud? Täpselt. Seda ma just mõtlesin, et see on nagu võlu maailm. Väga vinge, üks lahedamaid läbi aastate võibolla. Ja mis selle just nii lahedaks muudab? Kogu see melu ja siin nii palju inimesi on. Salapärane valgus säras ka Paepargis, kus luulebänd luges luuletusi ja tuleartistid Eesti Tuleartistide Liidust üllatasid nõidusliku etteastega. Ma arvan, et isegi raskel ajal kohalikud omavalised võiksid üritusi teha, sest neid häid emotsioone saada ongi kohalik omavalis tegelikult see, kes on võimeline üritusi tegema ja tegelikult tegema neid tasuta, et inimene saaks natukenegi oma igapäevasest elust välja ja natukene neid positiivseid emotsiooni kätte. Kõik, kes soovivad argiellu veidi värve ja valgust, jõuavad veel täna ja homme õhtul valgusfestivali külastada. Täna kõnnib valgus veel Kadriorus ning liigub edasi vanalinna, kus ta särab ka homme. Homme täitub ka Männipark maagiaga.